салом дӯстон, хуб хуш омадед ба канали Тоҷи Академия. Умедворем ки ҳоли ҳамаи шумо хуб бошад. Хуб дӯстон, чӣ гунае ки мо ба шумо ваъда додем, мо ҳамаи 400 то феъли забони русиро бо ҳам меомӯзем. Хуб дӯстон, ин дуввумин дарси феъли забони русӣ мебошад. мо 50 таи дигар феъли забони русиро дарс карда будем. Шумо метавонед тамошо кунед. Ман линкашро дар зери комментария мегузорам. خب دوستان، اگر این ویدیو رو شما دستگیری کنید و لایک گذاشته به دوستانتون بفرستید، ما باز با همین لغت ها جمله ها میسازیم. خب دوستان، اکنون بیایید شروع کنیم. бояться، ترسیدن، бояться. глядеть، глядеть، نگاه کردن. сесть، сесть، نشستن. читать، خواندن، читать. оставаться، ایستادن، ماندن. оставаться. брать، брать، گرفتن. написать، написать، نوشتن. начинать، آغاز کردن. начинать، شروع کردن. чувствовать، حس کردن. чувствовать، حس کردن. вести، بهوده‌گیری. вести، بهوده‌گیری. успеть، دیر نکردن. успеть. продолжать، ادامه دادن. продолжать، ادامه دادن. забыть، فراموش کردن. забыть. пройти، گذشتن. пройти، گذشتن. появиться، пайдо шудан. появиться، пайдо шудан. выходить، баромадан. выходить، баромадан. просить، пурсидан. просить، пурсидан. питаться, кушиш кардан. питаться. показать, нишон додан. показать, нишон додан. вспомнить, ба ёд овардан. вспомнить, ба ёд овардан. держать, нигоҳ доштан. держать, нигоҳ доштан. қапидан. называть, ном бурдан. называть, ном бурдан. уходить, тарк кардан, рафтан. уходить. подойти, наздик омадан. подойти, наздик омадан. поднять, баланд кардан. поднять, баланд кардан. спрашивать, пурсидан. спрашивать, пурсидан. бросить,
ترک کردن، پرتافتن. براسید. پسلات. فرستادن. پسلات. فرستادن. находиться. جایگیر بودن یا اینکه بودن. находиться. поставить. گذاشتن. поставить. گذاشتن. встать. خستن. встать. خستن. играть. بازی کردن. играть. بازی کردن. следовать. پیروی کردن. پیگیری کردن. следовать. рассказать. نقل کردن. рассказать. نقل کردن. спать. спать. خواب رفتن. оставить. گذاشتن. گذاشته رفتن. ذخیره کردن. оставить. войти. در آمدن. войти. در آمدن. молчать. خاموش بودن. молчать. рассказывать. نقل کردن. рассказывать. نقل کردن. отвечать. جواب دادن. отвечать. جواب دادن. становиться. تبدیل شدن. становиться. تبدیل شدن. остановиться. ایستادن. ماندن. искать. کافتن. جستجو کردن. искать. начать. начать. آغاز کردن. سر کردن. верить. باور کردن. верить. باور کردن. смочь. смочь. توانستن. бежать. دویدن. گریختن. бежать. приехать. آمدن. приехать. кричать. кричать. داد زدن. خب دوستان، این بود 50 فعل زبان روسی ما. امیدوارم که به شما پسند آمده باشد. خب دوستان، در ویدیو کامنتر بگذارید فکر نظر خودتون را، ما حتما میخونیم به شما جواب میدهیم. اگر سوال باشد به ما دهید تا درس‌های دیگر موفق و سربلند باشید.